La Terre se bat contre l'homme, contre elle-même manipulée, dénuée de son pouvoir de s'auto-régénérer. Celle-ci se dégrade au fil des années sans que je puisse y remédier. Unis pour avancer, ouais c'est ça. On prend le mensonge comme une valeur, on se fait niquer par les beaux discours et les belles paroles venant du cœur. Menteur ou violeur, peu importe, je me sens floué, je me sens violé. Si j'avais su dès le début que je serais aussi déçu, jamais je n'aurais voulu devenir un jour connu. Où sont partis mes rêves, mes idées qui lui crut. Maintenant je n'ai plus personne pour me stopper. Alcool, cocaïne, amphétamine, je suis tellement à l'ouest que je pourrais même sniffer de la résine. Tellement chaos, faible. La France va mal, au moins je suis pas le seul à sombrer dans le chaos. Tous ensemble, on se tient la main avant de se péter le crâne dans le ravin. J'ai quasiment l'habitude de me faire enculer, de gerber même plus par dégoût mais par nécessité. Ça fait des années que j'arrive même plus à penser, même plus à pisser, même plus à respirer. La seule chose qu'on nous offre, c'est des vapeurs de merde qui puent l'argent sale. Je perds les pédales une par une, j'arrache les photos comme des pétales. Un peu, beaucoup, passionnément, ça devient une folie, une schizophrénie. Une fois de plus, je ressens l'envie de foutre le camp, d'étaler mon sang, même la pierre. Je pense à m'envoler, à me droguer, tout foutre le feu à tous mes posters. Oui, je me sens coupable d'être différent. Les piercings, la drogue et le sexe n'ont tué personne pourtant, non? C'est la faute des hommes, si je suis une bête de foire, pas très qu'à l'idée d'être un vulgaire macaque de leur laboratoire. Tu sais, ils nous examinent, nous analysent pour mieux nous piéger. L'humain rejette le bonheur au profit de la démocratie, de la monarchie, de toutes les dictatures auxquelles on est soumis. Chacun demande sa part, à part le tiers-monde. Lui, il espère surtout être en vie dans les prochaines secondes. Tu sais, on me juge sans me connaître, c'est devenu une lutte pour vivre parmi tous les êtres terrestres. Toutes ces idées sur la politique, l'économie gangrène ma musique et pourrissent ma vie. Je suis prisonnier, esclave, malade, perdu dans la réalité. Je pète royalement les plombs, je pète des cases à en devenir un schizophrène. Il n'y a plus d'amour, mais il y a toujours des chaînes pour me rattacher à ce monde source de toute ma haine. Ma haine détruit mon état d'esprit, calme n'est pas mon état d'âme. Je me sens invisible quand je suis sous acide. Les effets de ma canne disparaissent, là c'est la chute du héros. Je vois mon moral chuter à zéro, comme si j'avais perdu mon sésame. De plus en plus, je perds ma rage du débit pour laisser place au néant. Les narcotiques, les femmes m'ont amputé du bonheur. Je leur laisse mon âme, ils n'ont qu'à la vendre au Vatican. Elle n'a pas de valeur, comme dans prophétie qu'il y a plus de 2000 ans. J'en ai marre des connards qui veulent m'enseigner la bonne parole. J'en ai marre, c'est toujours les plus cons qui prophétisent leur parabole et qui s'auto-donnent une auréole. Oui, j'en ai marre, si seulement je pouvais me casser, me tailler, me vader. J'ai envie de dire bye bye à tous les péteux qui me parlent de leur fierté. Bye bye à tous les pigeons qui les admirent, fiers d'être manipulés. Oui, j'ai envie de me tirer une balle et de dire bye bye à toute l'humanité.